Tunitakin hih innkuan mipi a kikhawm thei zahzah i kikhopna hun sungah a citak nu cih tawh kisai-in thulu siapa nung pia in tua tawh kizui-in siam nam ta kei leh hanthawn thei dingin Pasian hun pha gelsak ahih manin i biak Pasian tungah lungdamna ko masa ing. A citak nu cih tawh kisai-in i gen nadingin Lai Siangtho kong sim nading mun ahi a leh Samuel nihna, sorry, Samuel masa, Samuel masa lian 25, a neu 18 pan 28 sung hi ding hi. Samuel masa lian 25, a neu 18 pan 28 sung hi ding hi. Tang 10 sung hi ding a, tua sungah kua thu kimu hiam cih leh Abigail i thu kimu in hih Abigail i pasal pen i theihsa mah pen Nabal hi in Abigail i nuntakna i et takteh David i zite lakah khat tawh a om suakin tua tawh ama nuntakna a bei tua hi in hih Abigail i nuntak zia i et tak ciangin a citak nu i cihte pen koi dan hi ding hiam cih tua ki-en thei ding ahih manin hih tungtawnin Abigail i pianzia enin tua tawh thu li genin tua tawh i hunte mansak ding hi hang ci-in hong kiging ing. I thugenna tawh kizui-in thu khat nadingin Samuel nihna lian, Samuel masa lian 25, Samuel masa lian 25, a neu 18na sim pah ni. Samuel masa lian 25, a neu 18. Tua ciangin Abigail kinawhin anlum lum 200 le lenggahzu savun thawl nih le a semsat tuu nga le an kan lawh nga le lenggah keu bawk 100 le theimoh 200 la-in lakte tungah tuangin a guang hi. Tua munah thupi ka sakna a neu 18na a masa lamah tua ciang Abigail kinawh hi. Manglai panin a khia hi lehang tua ciangin Abigail kithawi pah tingteng hi cih tawh kikhia thei leh kilawm sa ing. In hih thu a pian nadingin a themkhat a tom gen pah hi lehang David pen Saul kumpipa thah ding a launa panah galtai suk galtai tohna teng tawh a tawpna ah ama i nuntakna i et takteh nek ding nei lo mun dong in beidong a hong omna panin a ompih galkap 400 teng tawh a nek ding a om loh tak ciangin hih Abigail i pasal hi Nabal i hauhna liatna minthanna thei ahih manin tua Nabal kiangah an ngen ding a, ama i khut nuai tangvalte va sawl hi. Tua tangvalte va pai tak ciangin Nabal in bang na ci dawn kik hiam cih leh Samuel masa lian 25 a neu 10na kimu hi. Tua ciang Nabal in David nasemte dawngin, David kua hi hiam? Jesse tapa kua hi hiam? Tulai-in a tote kiang panin a taikhia nasem tampi om hi. Ka annum le ka tuite, ka ganmul mekte adingin ka gawh ka sate la-in koi-ah, koi lai panin hong pai cih ka theih loh mite tung pan pia ding ka hi hiam? A cih tak ciangin tua David tangvalte va ciah kikin David kiang a va gen tak ciangin David in kithawi ngei leh ci-in a galkap 400te hong kaikhawmin tua tawh galdo ding, a tomin gen leng Nabal that ding cih thu hong om hi. Tua Nabal that ding cih hong om tak ciangin a zi in hong theih manin a pasal i sih ding deih lo ahih manin a pasal tungah a cihtakna, piangthak nupi khat in a pasal tungah a cihtakna a kilat nadingin nidang i simna neu 18, Samuel masa lian 25 neu 18 ah, tua ciang Abigail kithawi pah tingteng hi, ci hi. Hih in bang phawksak hiam cih leh thu khatna ah, a citak nu i cihte in inn nasepna mahmah a tawm a tam ci loin a sep sunsunte pen nasep a zo nupi hi cih tua pen thu khatna gen nuam ing. Nasep a zo, inn nasep a zo nupi hi. Nabal i khiatna pen i theihsa bangin mihai cihna hi in Abigail i khiatna pen a pa lungdamna, a pa i lungnopna ci hi. Hih min tegel khiatna i et tak ciang kilehbulh hi. A pasal pen haitak zong a ut ut a a hi phial suk ziau ahih manin tua a pasal tungah a cihtakna a kilat nadingin, a pasal sih loh nadingin hih a zi Abigail in kithawi pahin van puak theih teng pua in tua tawh David kiang va mai et hi cih pen i theihsa hi. Hih tungtawn bang kimu thei ding hiam cih leh Abigail i cih pen a citak nu ahihna ah thu khat a bang a citak hiam cih i et tak ciangin inn nasep a zo, a tate a kepna a zo, a pasal a dingah a nuntakna a kipiakhia zo nupi pil hi, nupi citak hi cih tua pen a thu khatna gen nuam hi hang. Inn nupi i cih khit nungsangin Mangte in ah housewife ci-in ah innkuan khat i inn i zi a cih zah khat in ah a citak nu i buaipih ding pen a inn sung mah hi pha deuh ding a, tua a inn sungah ama i pilna, cimna le Pasian a muanna khempeuh a kilatkhiatna hi ding hi. Tulaitak i gam i le i et tak ciangin mi tampi tak sia in a hong sian khit tak ciang siate in kisamin thu kingetsakin a gawl khit a sian khit a thunget in ah tampi tak a khelsa hangin ah a neu lai a kikhel ding zah kikhel zo lo ahih manin tate a kikhel ding zah a kikhelsak zo pen nute hi a, tuni bang ding nam kei hiam cih leh nute in ah i tate palikte in ah zumko mangko a hong kepsak ma-in inn ah citak takin ah kepna ah thupi ni cih tua pen a thu khatna ah gen nuam ing. Tua ahih manin hih Abigail i pianzia i et tak ciangin a pa i lungdamna cih min a puak mah bangin a inn a ding a pasal i luang, a pasal i sihna mun ah kikhamin a pasal tungah a citak hi a, a tate tungah a citak hi a, a inn nasep a zo nupi hi cih pen thu khatna gen nuam hi hang. Thu nihna dingin ah Samuel masa lian 25 a neu 19 sim ni. Tua nu in a tangvalte kiangah, keima mai-ah na paisuk un, en in, note nungah kei kong pai ding hi, a ci hi. Ahi hangin amah in a pasal Nabal hilh lo hi. A pasal bangmah theisak lo hi cih pen kimu hi. Hih tungtawnin thu nihna ah a citak nu i cihte in ah a pasal tungah thusia bangmah tun lo hi cih tua pen a thu nihna ah kimu ci hi. A pasal kiangah tua ci tua ci, i vengpa nong tua ci zongin, David nang pen thah ding kithawi ci zong na gen hen la hi leh Nabal pen si hun lo a si ziau kha ding hi. Ahi a pasal tungah bangmah thusia tun se loin amah mah in a tua khempeuh a lep zawh zan lep ding hanciam hi cih pen kimu hi. Tua ahih manin a citak nu i cihte in ah a pasal tungah thusia bangmah tun lo hi. Paunak sung i et tak ciangin thusia a kigen sawnna a om lohna munah kitotna bei hi ci hi. Thu khat la kha peuhpeuh a hoih lo a kigen sawn tak ciangin ah tua pen zaite takin thusia nakpi takin pel in ah tua na kitotna piangsak hi. Tua ahih man ei nute in ah i pasal tungah i cihtakna, i tate tungah i cihtakna, innkuan ah i cihtakna, Pasian tungah i cihtakna a kilat nadingin ah thusia hi ci i theihna kha leh ei tawh sisakin lepzawhna hanciam lem ding hi hang cih pen a thu nihna ah a kigen hi hang. Hun khat lai-in ah ka gen ni, gentehna khat a gen hi lehang, innkuan khat sungah tano nih nei nupi khat le amau i nupa a nop mahmah innkuan khat om in, tua tano nih a neih khit tak ciangin a zi pen a kawng nuaisiah hong zaw citciat ahih manin, tua tawh a pasal in na nakpi tak sem in ah, a zi pen a tut mun a leng tawh kisin suk kikhin tawhna tawh inn vai tampi na na sem hi. Tua tawh kisai a pasal pen nisim a vai puansia suk ciah to den ahih manin, tua a veng a pamte in ah na en gige in, a zi i lungsim a nat nadingin ah bangci gen hiam cih leh, a zi zak kiaukiau in ah thusia thu hoih lo, hi lo napi in ah thusia na na bel, na na bawl beh in, a zi zak dingin ah tua pa pen a nasepna tuate tawh kingai ve aw, kipak ta ve aw, ci-a thu phuak tawm uh hi. Tua phuak tawm thu pen hih a inn ah a kawng nuaisiah a zaw a zi le a tano nih tawh om tuate in ah a zi in a zak tak ciangin, a pasal in kei pen hong ngaihzah, hong ngai nawn lo ding ahi ve maw cih tua kisungsia ahih manin tua thu a zak nih a sawt lo in ah, a pasal a ciah takte tua kawng nuaisiah a zaw a zi pen na om nawn lo. A tate nih zong a zawh leh na om nawn lo. Tua ciang mah inn tung inn nuai paisuk paito in ah, a muh loh takte inn nuai khan tua basement sung a va luh takte a zi pen amah le amah a kikhai lo a na na om in, tua pan a kal nih kal thum a pai tak ciangin ah a tano nihte zong tua bangah a sisa mah na na om hi. Tua pen bang hiam cih leh thusia a kigen sawnna pan a a piang thu hi a. Tuni-in a citak nu i cihte in ah Samuel masa lian 25 neu 19 na om mah bangin a pasal tungah thusia tun lo hi. A pasal tungah thusia tun lo in, thusia pen thu hoih in amah tawh lep sawm hi cih tua pen thu nihna gen hi hang. Thu thumna dingin ah Samuel masa lian 25 a neu 24 sim ni. A neu 23 pan sim ni. Abigail in David a muh ciangin kinawh a, la tung panin tuakin David mai-ah maipuk a leilakah kun hi. A neu 24, ama khe tungah kukin, kei tung bekah ka topa aw, mawhna om ta hen. Ama kiang na nasemnu thu hong gensak inla, na nasemnu thu gente hong ngai in ci-in kong thum hi. Tua a sim i simna mun sungah Abigail i kammal a thupi a neu 24na ah, kei tung bekah ka Topa aw, mawhna om ta hen, cih kammal i et tak ciangin, a citak nu i cihte in ah, piangthak nu i cihte in ah, Pasian a zahtak nu i cihte in ah, innsung vai hi zongin, vai khat peuhpeuh ah thusia om tak ciang mawhsakna pen amau tungah kingasak hi cih tua pen thu thumna gen nuam hi a. Mawh nuam lel uh hi. Tua a mawh nop manin ah vai tampi tak siangpa hi ci a thei ahih manin, kei hang hi, kei hi nga maw, kei hi ngei, hong maisak vo cih tawh a man thu pan hi. Tuni-in ah innkuan sungah i nute ahi zongin, a kuakua in ah thu khat la khat a om tak ciang, nang na hi ve cih ding sangin ah, kei hi ngei, kei hi ngei, kei hang hi ci-in ah, ei le ei kisiat in ah hi lehang, tua in ah buaina tampi tak bengsak a, i cihtakna, i pasalte i itna, Pasian i itna, tua pen kilangsak hi cih kimu hi. Topa Jesu pianzia i et takteh, a mawh nei het lo, mawhna ci bang a kithuah thei vet lo, misiang pen te, misiang pen pa pen mawh nei hong suah helna in ah, leitung a ding nuntak a ngah lawh mah bangin, tuni-in ah thusia lasia khat hong om takteh, nang hi ci ei, nang hang hi cih ding sangin, kei hang hi ei, kei khialhna hi ci siam lehang, buaina vengin tua in ah innkuan in thupha suak hi. A citak nute in ah mawhsakna amau tungah kibulh hi ci-in ah thu thumna gen hi hang. Thu lina le ka tawp nadingin Samuel masa lian 25, a neu 27 sim ni. Samuel masa lian 25, neu 27na ah, tu-in na nasemnu keimah in nangmah ka hong puak hi letsong, nangma nungah hong zui tangvalte hong piasak in. I theihsa mah bangin a gennate sungah van tampi tak David le a galkap 400te le a zi a tate le a kithuahpihte nek le kicing a va puak hi. Tua a va puak tak ciangin heh o kong piak hi letsong hi ci het loin, a neu 27na ah, tu-in na nasemnu keimah in nangmah kong puak hi letsong, nangma nungah hong zui tangvalte hong piasak in. Hih takah kammal i et tak ciang piakhia cih kammal kimu hi. Hong piakhiasak in a cihna tawh kizui-in, a citak nu i cihte in ah, piangthak nu i cihte in ah, innkuan sungah a neih sunsun, antang a kipan, nikten puansilh a kipan, mite hawmin piakhia hi. Na hoih a piakhia nu i cih pen a citak nu hi ci-in ah, a thu lina gen nuam hi hang. Tuma kum tam simsim lai-in America gamah pastor khat in a Sunday school phuanin, tua Sunday school pen pawlpi kipan cin ahihna tawh kizui-in a Sunday school khan pen gua het lo khat, pi 15 le pi 10 kim khat a zai khan neu khat hi. Tua Sunday school a phuat khit zawh kha nih kha thum khit tak ciangin a Sunday school naupangte in gimpian ahih manin, ni khat naupang no khat hong pai nuamin, siapa kiang, sia, kei zong Sunday school kah nuam ing a cih takteh, tua siapa in ah khan gim ta hi, mi kicing ta hi, na tutna a om nawn lo hi, va ciah phot inla, khan gol i neih tak ciang hong kah in, ci-in ah tua naupang nawt kik hi ci. Tua tak ciang tua naupang zong a dam mel lo tawh, kuamah theih loin ah sum na na khol simsimin, a lukham nuai sum nen, pia tang 57, tua pen lai tawh zial vilvel lukham nuai a na koih om hi. Tua le hun hong bei toto in ah, ama Sunday school a kah theih ma deuh in ah, tua naupang nopa pen damlohna tawh a ci hong na lua in ah hong si hi. A sih tak ciangin a siate zongin, a nu le pate na hi zongin, hong hah siangin tua lupna khawng puah vua le lukham nuai a sum tang, sum nen tang 57 a kikoih mu in ah tua lai kiliah khat mu in, hih sum tang 57te pen biakinn lam nading hi cih tua pen a kigelh mu kha hi. Tua in ah siapa lungsim sukha lua ahih manin, tua ni a kipan a siapa in ah fund zong hong kipan khia in, tua sum tang pia tang 57 bulphuh in ah biakinn hong lamin pawlpi mi hong khangin, hih Sequoia sung 19th century pawl in ah America gam a ding biakinn lian pen le pawlpi mi tam pen hong suak hi cih tua pen sim kha ing. Piakkhiatna in thupha hi. Tua ahih manin tuni-in ka tawp nadingin ah, a citak nu i cihte in ah ama neih teng kholkhol kemkem pong loin, a neih sunsun pen a veng a pamte, nikten puansilh a kipan, a veng a pamte kitangsakna enin tua pen hawmkhia hi cih tua thu lina gen hi hang. Tua ahih manin nuntakna ah nute Pasian muhna ah Abigail bangin nupi pil, nupi citak a suak dingin Pasian thupha hong pia kim ciat ta hen. I gennate i biak Pasian thupha hong hisak ta hen. Amen. I zawh nadingin i vekpi in dingto inla, nambat 400. Innkuan kit leng cih sa ding hang a, tua i sak khit takteh lungdam kohna in tua tawh tuni tak i hunte mansak ni.